Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, мегаш дуй синкъерамехь, ловзаршкахь халхавийла? Вай дуккха а дийцина и тайпа хӀума, и мегаш ца хиларх лаьцна, и хьарам хиларх лаьцна, иза жуьгташкара схьадеана хӀума хиларх лаьцна, ломара жуьгти. ЦӀа делахь, АллахӀ Дала вайна хьарам дина ду и хӀума. Эшарш лекхар, вота еттар, иза шадерриге а шайтӀан хӀума ду. Вай дуккха дийцина ду иза Ибну Касира Аль-Бидая ва Нихая аьлла долу шен жайни чохь Дала ма-дарра. Сийлахь волу Дала ма-аллара, масала: «ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين». Ӏеламнаха боху, хӀокху аятехь юьйцуш ерг эшарш ю. ЦӀа делахь, халхабуьйлучу хенахь цара эшарш лоькху. Воту, пондар, иштта кхидӀа ерг а. Иза хьарам ду, хӀокху аятана дуьхьал хӀума ду и. ШолгӀа делахь, АллахӀ Дала боху: «يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن». ХӀай пайхамар, боху Дала, Ӏалайхиссалату вассалам, ахьа ала хьайн хӀусамнанашка а, хьайн йоӀашка а, иштта ийман диллина болчу нехан хӀусамнанашка а дӀакъовлабалар аьлла. ТӀаккха хӀокху меттехь зуда нахана юкъахь нехан божаршций халхавуьйлуш ю. И цунна хьалха хьийза, сетта, тӀаккха Ӏа бохуш маьхьарий хьоькху, иза цхьаллиг цхьа бусалба динехь хьал, иза Ӏадатехь догӀуш хӀума дац иза. Вай дай иштта халха а ца бийлина цӀа делахь. Ва нагахь санна вай дай бахахь, муьлха дай буьйцу хаа дезара вайна. ВорхӀалгӀаниг вуьйцу, ялхалгӀаниг вуьйцу, итталгӀаниг вуьйцу, пхоьалгӀаниг вуьйцу, и муьлхарг ву, муьлхачу дас дина и халхарш, муьлха да вийна иштта халха, иза дара вайна хаа дезаш. И вайна цхьаллиг цхьамма эр а дац. ХӀунда аьлча вай дайша иштта халха ца бийлина. Вай дай мостагӀа вуй хууш, иза мостагӀчух летта бу. И боьхалла чу ца яийтархьама, керстанех и боьхалла яржа ца яржийтархьама, шайн зударий, шайн йоӀарий дола дархьама хилла хӀума ду иза. Вай дайша иштта къахьегна ду, амма хӀара цхьаллиг цхьа вай дайша лелийна динца догӀаран дуьйцур дац вай, дац. Цундела шеко а йоцуша, и зударий, божарий уьш цхьаьний халхабийлар, маьхьарий хьоькхуш, тӀараш детташ, го туьйсуш, и мегаш дац. Цул совнаха и зударий инзаре чӀогӀа кечъян а белла, тӀелетте хӀуманаш а йина, хьиджаб аьлла цу хӀуманна цӀе а тиллина, и цхьа хьиджаб а яц, шай долу хӀума дегӀ тӀе а доккхуш, тӀаккха массо а дегӀах пхо тӀе а боккхуш, тӀедоьхна долу и кӀаренаш, иза цхьаллиг цхьа хьиджаб яц, иза муххале а хьиджабах кхардар ду иза. Муххале а хьиджабах кхардар ду иза. Хьиджабе бехкамашах вайна хууш ма дай, хьиджабе бехкамашах муьлха бехкам бу? Коч тӀелетта ца хилар, тӀаккха Ӏатар тоьхна ца хилар, тӀаккха тӀе бӀаьрг хӀуттуш кӀади и ца хилар. Амма меттахь дегӀ тӀе а латийна, ша долу дегӀ тӀе а даьккхина, иза нахана юкъахь халахийлар, иза цхьа хьиджаб йоьхна а яц, цо шен коьрта мас дӀакъевлина хилар доцург. Цундела иза даккхийчу къинойн къа ду, халахбийлара цхьаьний, иза бусалба динехь ца хилар а совнах, иза я нохчийн Ӏадатехь а дац, вай дайша и лелийна хӀума а дац. Иштта вай дай я лелла хуьлийла яц, масала. ХӀунда аьлча вай дай даиманна вай я мостагӀчух лата а леташ, боьхалла цуьнгара чу а ца йоуьйтуш, дин лелош лелла бу, тӀаккха таханлерчу дийне тӀекхаччалца, амма и бу бохуш болу дай, къонахой дӀабевлча, тӀаккха бехалла хьан а йогӀу, тӀаккха и бехалла юханехь кегийчу нахана ерза а ерза, таханлерчу дийнахь санна, мостагӀа хӀинца мила ву ца хууш. Валлаху аӀлам. Цундела мегаш ду аьлча, и халахарш и ша дерриге мегаш дац, иза даккхийчу къинойн къа ду, шайтӀанна неӀ бу иза. Валлаху аӀлам.